Вӑл чӑнах та калама хӑраман, анчах та эпӗ шутлатӑп, вӑл яланах тӗрӗссине каланӑ. Сӑмаха шутласа, сӑмаха малаллӑха пӑхса, халӑха хисеплесе. Чӑнах та паян ирех шӑнкӑравсем нумай регионсенчен, пурте савӑннине пӗлтереҫҫӗ. Паян чӑнах та ӗнтӗ ҫавӑн пек туйӑмлӑ кун чӑваш халӑхне, чӑваш ҫыннине, чӑваш чӗлхине, чӑвашлӑх туйӑмне тата вӑй парать паянхи кун. Эпир, Чӑваш наци конгресӗ, тепӗр ҫул Татьяна Васильевна нумай каларӗ, чӑнах та палӑртса хунӑ ӗҫсем нумай. Эпир те ҫамрӑксемпе калаҫса, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсене палӑртса хуратпӑр. Тепӗр ҫул, тӗлӗнмелле ҫул. Сире пурне те Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе чӑнах та паян ҫакӑн пек вӑйлӑ идея енчен те ҫак ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑватпӑр паян. Ҫакӑн пек ҫын вӑл нумайлӑха, яланлӑха, яланах чӑваш халӑхӗпе пӗрле. Тавах. Тавтапуҫ. Россия Федерацийӗн Ҫыравҫӑсен союзӗн пайташне, Чӑваш Республикин тата тава тивӗҫлӗ искусство деятельне Марина Федоровна Карягинӑна тархасшӑн сӑмах. Марина Федоровна. Ҫапла, эпир паян 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнакансем, пирӗн культура министерстви, пирӗн ертӳҫӗсем ҫӗр пичӗ ҫинче ытти халӑхсемпе тан наци пек пурӑнас тесе питӗ нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Каласа хӑварчӗ ҫакӑ. Татьяна Казакова каларӗ, пирӗн Ҫеҫпӗл ячӗпе урам та пур, Ҫеҫпӗл ячӗпе музей та тата ытти те, тата ытти те пур, пулӗҫ те, ҫукки пулӗ малашне. Анчах вӑл ҫакӑ йӑлтах Ҫеҫпӗл пирӗн литературӑра, чӑваш пурнӑҫӗнче пурри, пулни ҫинчен пӗлме кӑна кирлӗ мар-ҫке-ха. Ҫамрӑксем, килес ӑрусем вӑл кам тесен поэт тени тесе калани ҫеҫ мар-ҫке-ха. Вӑл ҫуннӑ таса вут пирӗн чӗресене ярса илмелле-ҫке-ха. Вӑл ахаль пулмасть, вӑл ӗҫлемесӗр пулмасть. Унӑн сӑмахне, унӑн ӑнтӑлӑвне, чӗрин кӑварне ӑнланса илмесӗр вӑл куҫмасть ҫав асап пирӗн чун-чӗрене. Вӑл пирӗн ӑс-хакӑла шухӑшлаттармасть хӑй ҫинчен. Паян эпир тӗлӗнмелле икӗ хӑватлӑ ҫыннӑмӑрӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑватпӑр. Иккӗшӗ те Кузьминсем. Вера Кузьмина 100 ҫулӗ пӗлетӗр. Тата Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун. Шутласа илетӗн ирӗксӗрех, мӗнле телейлӗ халӑх эпир, мӗнле пултаруллӑ халӑх эпир, шалти хӑватлӑ халӑх эпир. Тӳрех икӗ ҫын пире шухӑшлаттарать хӑйсен шӑпи ҫинчен, хӑйсен шӑпипе пӗрле чӑваш шӑпи ҫинчен, чӑвашӑн пуласлӑхӗ ҫинчен. Паян ҫӗршыв йывӑр лару-тӑрура. Пурте пӗлетпӗр. Анчах енчен те ҫак нумай нациллӗ ҫӗршывра кашни халӑх, кашни наци ҫакӑн пек патриотсем ӳстермесен, хӑй халӑхне малалла ярас текенсене ӳстермесен, ҫав туйӑмпа пурӑнтармасан хӑйӗн ывӑл-хӗрне, ҫак ҫӗршыв, аслӑ ҫӗршыв. паянхи пек хӑватлӑ пулаймасть. Вӑл шӑпах ҫак туйӑм эпир кашнийӗшӗ хамӑр халӑха, хамӑр ҫӗре, хамӑр тӳпепе хӗвеле хисеплеме, юратма пӗлнинчен, ҫак патриотизм туйӗнчен, туйӑмӗнчен килет ҫилӗмӗ пысӑк ҫӗршыва ҫыпӑҫтарса тӑракан цемент пулса тӑрать вӑл ҫакӑ. Ҫавӑнпа паян пирӗн салтаксем паян пӑшал тытса хӳтӗлеҫҫӗ ҫак ҫӗршывӑн интересӗсене. Вӑл тарӑна кайса шухӑшласан питӗ пысӑк туйӑм. Ҫав туйӑма парса хӑварнӑ туйӑмсене эпиртен ӑспатан лартмастпӑр тепӗр чухне. Анчах кунта шухӑшӗ-туйӑмӗ йӑлт ун сӑввисенче пур. 22 ҫул пурӑннӑ йӗкӗт, ҫамрӑк ҫын пире паянхи кун та унран ҫулӗпе аслисене вӗрентсе пырать. Танк пек кӑкӑрӗнчен вӑтӑрса кӑларнӑ чӗре ҫутипе, кӑварӗпе малалла ертсе каять. Ӳлӗм те пире халӑх пек, наци пек ыттисемпе тан аталанма вӑй парса тӑрӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Эпир ҫавӑншӑн паян пӗрле, ҫавӑншӑн килсе ун умӗнче пуҫӑмӑра таятпӑр. Тавтапуҫ. Ырӑ кун пултӑр. Ҫакӑнта пухӑннӑ хаклӑран та хаклӑ тусӑмсем. Сире курма эпӗ питӗ хавас. Кашни уява пурте пӗрле ҫакӑн пек пӗр чӑмӑр пулса пухӑнни чӑнах та Ҫеҫпӗле хисеплени пурне те вӑй-хӑват парать, чӗрере ҫӗнӗ ҫулӑм хӗлхемне ҫутатать. Нумай калаҫса тӑрам мар, Марина Карягина пирӗн шухӑша, кӑмӑла, пурин кӑмӑлне те питӗ килӗшӳллӗн каларӗ, халӑх патне ҫитерчӗ. Улӑп сӑвӑҫа Ҫеҫпӗл Мишшине ҫӗнӗ сӑвӑсем ҫыраҫҫӗ, сӑвӑҫсем сан ятупа, санӑн ҫулупа пыраҫҫӗ, ҫамрӑксем туса тупа. Ҫӗнӗ пурнӑҫ хаяланчӗ, эс ӗмӗтленни кӗтрет, интернационал кӗперӗ анчӗ, ҫӗр-анне пӗрех чӗтрет. Куҫҫульсем пӗрех юхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ кун утти хаяр. Парӑнмаҫҫӗ, вӑй пухаҫҫӗ чӑвашсем, тӑраҫҫӗ кар. Хӗмлӗ сӑввуна вулаҫҫӗ, ӗмӗте вутлантарса. Ҫӗнӗ вӗрлӗхпе тулаҫҫӗ шанчӑк ҫунатне сарса. Шанчӑк пуррисем телейлӗ, ҫул уҫать халаллӑху, ҫут телей патне тӗллевлӗн талпӑнать сан халӑху. Эс пӗрле хӗвел сӑнарлӑн чӑваша ертсе пыран улӑп сӑвӑҫ, чӑн-чӑн арлӑн тӗнчене хӑват паран. Ҫитес ҫул пирӗн питӗ-питӗ юбилей ҫулӗ, ҫавӑнпа та Ҫеҫпӗл ячӗпе пысӑк ӗҫсем тӑвасса, ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларасса, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сӑвӑсем, юрӑсем ҫырасса эпӗ шанса тӑратӑп. Пирӗн сӑвӑҫсен чунӗсем Ҫеҫпӗл хӗлхемлӗ, пурте эпӗр чӑваш халӑхӗшӗн, тӗнче пуласлӑхӗшӗн кар тӑма хатӗр маттурсем, хастарсем. Ырлӑх-сывлӑх сунатӑп сире пурне те.